ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa liman tabi'a alidin, khususan li qutbil ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali qutbil maqam Syekh Abdul Qadir Jilani qutbil hal Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani ibnu Athaillah Iskandari Muhaddin Abdul Arabi Junaid Budadi Hasan Al-Basri Al-Muhajir ila Ahmad bin Isa Al-Faqih Muqaddam Muhammad ibn Ba'ali Ba'anawi wa usulihi wa furu'ihi wa ila alimul allama al-arabi Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari wa ila ruhi ustadina wa murabbi ruhina al-alimul allama al-arabi Abu Muhammad Amin Badari wa ila ruhi masyayikhina wa walidina wa dawil huquqi alaina bi anna Allah al-karim daghashahum barrahmah al-mawwara wa yu'idu alaina wa dhurriyyatina min barakatihim wa yu'idu alaina wa dhurriyyatina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa amdadiyatihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah wa yaj'al min hizbihim wa yarzuquna mahabbatahum wa yatawafana ala millatihim wa yahsyuruna fi zumratihim ala man wa bi salafus salih bi sirrin nabi wa bi sirri alin nabi wa bi sirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Pada pertemuan kita malam Sabtu yang telah lewat, membicarakan kita jangan menuntut kepada Allah Ta'ala berdoa itu agar cepat-cepat kabul. Allah mengabulkan doa hamba terhadap doanya kepada Allah itu melihat keadaan si hamba itu. Apabila bagus dikabulkan cepat-cepat, apabila bagus si hamba itu kada dikabulkan nanti diputar aja diganti negeri akhirat, terserah Allah. Jangan kita merasa bahwa merasa bosan beribadah, merasa bosan kita berdoa, sudah cukup lama kita berdoa, kenapa Allah kada mengabulkan? Maka Allah berjanji ud'uni astajib lakum. Jangan ada sedikit pun protes lawan Allah. Dan Allah ingat, Allah bersedia mengabulkan hamba, doa hamba selama hamba itu mau napa ujar Tuhan. Itu sudah kita bicarakan minggu tadi. Ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku mengabulkan apa ujar hambaku dengan catatan hambaku mau napa ujarku. Jadi salah satu daripada doa kita kada diperkenankan Allah adalah karena kita kada mau maasi napa ujar Allah. Salah satu dari penyalahnya doa kita kada kabul, syarat-syarat berdoa itu tidak kita penuhi. Ternyata syarat doa sudah kita penuhi, ternyata juga tidak kunjung kabul. Jangan disalahkan Allah. Allah melihat keadaan keperluan hamba, baik dikabulkan di dunia kah, baik dikabulkan di akhirat kah. Pokoknya ma khaba manidda. Tidak ada rugi-ruginya orang berdoa. Bahkan doa mukhul ibadah. Doa itu otaknya ibadah, puncaknya ibadah doa. Sudah kita bicarakan.
Kalau kita beribadah sembahyang belum tentu kita mengakui ubudiyah, tapi kalau kita mengangkat tangan, kedua belah tangan mengangkat meminta lawan Allah, disitulah bujurnya pengakuan kita sebagai hamba. Jadi kita meminta itu bukan tujuan kita nang hendak sugih, ya Allah ulun minta sugih, bukan hendak sugih itu tujuan kita. Tujuan kita nang hebatnya pengakuan angkau sugih ulun pakir, bukan tujuan kita minta ilmu itu kabul kada kabul, itu nomor dua. Nang iya bana pengakuan Allah nang alim, kita jahil, itu nang hebat. Kita ulangi firman Allah Ta'ala, ud'uni astajib lakum, berdoalah kamu akan dakun niscaya aku perkenankan untukmu. Dan jika terlambat masa pemberian, janganlah hendaknya ia berputus asa atau manukasi bahwa doanya tidak makbul, karena pemberian Tuhan itu menurut pilihannya, dan tidak pula mesti pemberiannya itu ain yang dipinta. Dia lebih mengetahui keperluan hambanya. Apa yang lebih utama dia, apa yang lebih utama ia beri, ia diberi, dan yang lebih tepat baginya. Dan juga tentang waktunya, terkadang dilambatkannya daripada masa yang kita kehendaki. Janganlah hendaknya kita mendesak waktu pemberian itu, serahkanlah kepadanya ketentuannya, karena dia lebih mengetahui hajat dan keperluan kita, dan dia lebih bijaksana mengatur dan menempatkannya. Ingatlah akan doa Nabi Musa dan Harun alaihi wassalam. Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi wassalam yang dijanjikan Tuhan di dalam Quran, Rabbana tubis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim. Hai Tuhan kami, hapuskanlah harta benda mereka, yakni Fir'aun dan pengikutnya, ikatlah hati mereka, dan jangan ada lagi yang berimannya hingga mereka melihat, yakni merasai azab yang pedih. Lalu Tuhan menjawab, qad ujibat da'watukuma fastaqima, sesungguhnya telah diperkenankan doa kamu, maka bertetaplah kamu. Setelah itu 40 tahun lamanya baru dilemas Fir'aun beserta tentaranya di Laut Merah ketika mereka mengepung Nabi Musa dan Banu Israel. Ingat, seorang nabi dan rasul punya titel tersendiri, yakni kalimullah. Berdoa minta tenggelamkan Fir'aun supaya Fir'aun itu dapat kebinasaan, Allah akan mengabulkan. Antara Nabi berdoa, antara Nabi Musa berdoa dengan tenggelamnya Fir'aun, masanya baru dikabulkan 40 tahun. Uja-uja hamuntai genangan kala berdoa atau kayak kapau lawan jenai langsung habang ada. Genangan di sini kayak kapau lawan jenah langsung habang ada. Doa itu proses, dan Allah melihat menggiring keadaan hamba ini. Ini patut kabulakan kabila. Kapan waktunya dikabulkan? Itu melihat keadaan. Fir'aun membangkang Nabi Musa beserta dang sanak sidin lang kakak, yaitu Nabi Harun. Diperintahkan Nabi Musa untuk berdakwah kepada Fir'aun. Semulanya Nabi Musa merasa berat karena Nabi Musa itu agak lidah kada pasih, sedangkan yang dihadapi ini Tuhan. Nah,
Nah itulah pulang ayat kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Kita sedikit mengambil sejarah. Fir'aun to asalnya budak susuruhan. Ini nang ayat kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Fir'aun to asalnya budak susuruhan orang, bertempat tinggal di Mesir. Lalu Fir'aun tadi, Fir'aun artinya dua kata Fir'aun, fir lari, aun dari pertolongan Allah. Itu gelar. Musa diambil dari kata dua, maun sajar. Mungkin kita dipanjangkan habis waktu. Dimerdekakan oleh pertuanan karena baik pekerjaan Fir'aun nih, baik. Keterangannya di dalam kitab Bada'i'uz Zuhur. Setiap hari kerja dengan baik sama pertuanan, jadi buruh, lalu dimerdekakan. Dan hubungan baik antara pertuanan dan dengan buruh dimudali. Karena baik menjalankan usaha sehingga dapat keuntungan dan laba yang banyak. Hari-hari bertambah, hari-hari bertambah. Sakit pun tidak pernah, jangan pun sakit. Hidup 400 tahun salisma kada suah. Waduh. Jadi bilanya ada orang tua berumur 80 tahun, aku nih jisidin jangan sakit-sakit salisma aja ada bisa. Nah itu bakola warga itu lawan Fir'aun. Mun kita nang kaya ini jelas saya ada. Bahkan garing itu kada musibah, garing itu nikmat. Garing itu nikmat karena penghapus dosa. Bukan sedih, bukan sedih, bahkan gembira kita menerima sakit itu. Karena Rasulullah bersabda, humiya yaumun wa lailatun kafaratu sanatin, merap dingin sarian samalaman menebus dosa setahun. Jadi mungkin ada singgaringan itu nusia itu sombong. Jadi bila gaya garing, alhamdulillah hamba bujur-bujur hamba. Setiap hari harta Fir'aun bertambah, sehingga seluruhnya orang yang ada di Mesir dia paling kaya. Karena seluruh daerah Mesir itu terfokus kepada Fir'aun. Langkah pertama Fir'aun, siapa yang datang tunduk lawan aku, ku beri duit. Siapa mau memilih aku, ku beri duit pilkada. Duit juga wah ini. Jadi bilanya hendak calon gubernur, wali kota harus berduit. Mun imbahnya kena pacang membulikakan. Belum dewasa lagi kita, belum dewasa, masih kakanakan. Masih kakanakan lagi tindakan. Dengan uang 25.000, dengan uang 50.000 mengorbankan 5 tahun yang akan datang. Belum dewasa lagi. Baju lapis sebuting aja amuk. Wani kapala digundul 50.000 aja. Kasihan. Orang pintar, orang pintar, orang pintar mogok makan, muntung dijahit. Orang pintar berpihak pada rakyat. Sungguh orang pintar. Kita kada pintarnya, kita mau kada pintar ini memadahkan salah nih, adanya pintar itu yang hebat. Allahu Akbar.
Kayak apakah kita nih macam-macam elit politik, ada habis-habisnya. Ada pula yang nama aku Nabi akhir zaman, Ahmad Sayuti, tukang gunting. Allah, tukang gunting mengaku Nabi akhir zaman. Amun kita nang abe ilmu pengetahuan ada kala ala kadarnya nih, biar nang kaya apa potongan nang kaya liai dan tetap bini Jibril. Allah, Jibril bebini. Nah, ini sedih kita. Ahmad Musadik tuh nah inya bungol sudah mengaku Nabi itu nah, lebih bungol lagi nang mengakui Nabi ini tuh. Ya Pak, inya tuh nang mengaku Nabi tuh bungol sudah. Nang mengakui inya tuh jadi Nabi itu bungol lagi. Maka 60% pengikutnya siapa? 60% pengikut dari Ahmad Musadik siapa? Mana tadi? Mana tadi? 60% pengikut Ahmad Musadik alias Abdus Salam, asalnya pelatih bulu tangkis, adalah orang-orang mahasiswa. Betapa rentannya, betapa mudahnya orang membodohi umat Rasul di akhir zaman ini. Bagaimana kekosongan dada mereka dengan ilmu pengetahuan. Itu mahasiswa, bukan siswa. Maha nyaman pada orang membunguli umat Rasul di akhir zaman. Kada menjadi buah pikir lah bagi orang-orang tua. Bakal ramad kadana apa kadana mengakui Nabi akhir zaman dia. Sudah terang terus bahwa Al-Quran Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu khatamun nabiin, penutup nabi-nabi. La nabiyya ba'di, tidak ada nabi sesudah aku. Mun kita nih bagaimanapun tidak tergiur, tapi nang kita pikirkan anak cucu kita terkemudian, anak cucu kita terkemudian, anak cucu kita terkemudian, yang dada mereka kosong dengan pengalaman agama, yang mereka senantiasa belajar umum, sedikit ilmu agama, mudah diombang-ambingkan. Ini awal tahun ajaran pacaran, kamana kita mengarahkan anak kita nang tamat SD, tamat madrasah, kamana tersarapian aja. Bagaimanapun dalih, kita tidak bisa lepas dari tanggung jawab seorang ayah dari dunia pendidikan. Sering saya kemukakan, ada satu PR yang pasti yang mendesak kita selesaikan, ada PR yang mendesak kita kerjakan. Apa PR itu? PR apa itu? Pekerjaan rumah apa itu? Kada papa hasilnya jabatan tinggi mun anak nakal, kada papa hasilnya sugih mun anak nakal. Mendidik anak itu perlu diutamakan dari segala yang utama. Kalau terjadi seperti orang-orang pintar itu, bahkan orang kita bangga, anakku beasiswa dari Australia, anakku beasiswa dari Madinah, anakku beasiswa dari kada tahu aja otaknya kemana orang membawa. Dia tidak lagi berpengalaman kitab, tapi berpengalaman Amerika. Kuitan baitik di hulu sungai, anak sekolah ke Amerika, beasiswa apa? Datang 5 tahun bak kacamata hirang. Ayo kemeng maldo. Kasihan nanti, kasihan. Sehingga orang-orang tua disalahkan. Ada boleh pemaulidan beda, pinainya ya Pak alimnya, siapa nang salah? Nang nyata-nyata sudah orang tuh kalahin daripada agama dibela aja. Di datu nininya aja alim, datu nininya alim, inya liberal. Sudah nyata salah inya tuh nah, ya tuh saya bersedia membela dia.
tepat apa yang dikatakan Rasulullah di akhir zaman ini. Dari kalangan umatku lah yang memperbaiki, dari kalangan ulama umatku lah yang memperbaiki umat, juga dari kalangan ulama umatku lah yang merusak umat. Paskah? Paskah? Dari kalangan ulama umatku lah yang memperbaiki umatku, juga dari ulama umatku lah yang merusak umatku. Nah, asal yang ini aja asal pangkat aja tetap kayak apakah dukung terus walaupun nyata sudah salah. Nah, datu nininya alim inya, makanya oh ya ini jangan ya tuh dah tuh cucunya iya kainya alim inya apa. Allahu Akbar, kacau juga sudah. Mamin yaumin illa wa ba'dahu afsada minu, tidak ada hari-hari terkecuali sesudahnya barusak aja lagi barusak. Langkah pertama Fir'aun karena sugih, luar biasa berkelibatan harta. Siapa yang datang tunduk kubari duit. Bila datang nah dapat duit, daripada menarik datang harianan nah dapat duit dibari Fir'aun. Naik pengumuman lagi, siapa yang tidak mau mengakui jadi Tuhan aku bunuh. Banyak ada pengikut duit. Makanya apabila tidak berubah latar belakangnya perjalanan negara Indonesia ini 5 tahun ke depan itu paling lama akan terjadi premanisme, nang jadi bupati, jadi gubernur, jadi wali kota, jadi presiden kalau kada berubah. Karena masyarakat karena duit. Bila banyak duit itulah yang berkuasa. Mereka tidak memilih lagi hati nurani yang memilih, tetapi yang dipilih karena duit. Siapa nang banyak besi duit itulah yang dipilih. Jadi kada mustahil asal sugih aja preman kapan daftar KKPO jadi iya jadi. Ini tagang tayos saja kita. Allahu Akbar. Dan sekarang ini hampir tidak ada keadilan. Nang nyata-nyata sudah salah aja tuh bisa menang. Banyak kantor pengadilan tapi sulit mencari keadilan. Nang nyata sudah orangnya tahu hukum, ambil duit kau tuh nyata tahu hukum sudah orangnya. Ya tuh sampai wah ini gak ada dapat naik banding habis umur ya nenek. Nang apa-apa kan disalahkannya. Hapus tuh. Sudah sakaluarakan tuh ada apa lagi ya kalau. Jadi kesimpulannya banyak kantor pengadilan tapi sulit mencari keadilan. Kemana rakyat rendah ini minta keadilan? Sama siapa? Jadi Fir'aun tambah keras pengumuman, siapa yang tidak mau mengakui aku jadi Tuhan bunuh. Bisa aku jadi Fir'aun jadi Tuhan ini mana panyugihnya kada suah garing pulang. Nah jadi bahaya juga anak kada suah garing tuh dah. Sugih kada suah garing bisa diatur segala-galanya. Nah, kayak duit tuh jadi Tuhan diatur segala-galanya. Kalla innal insana la yatgha wa istaghna inna ila rabbika ruj'a. Itu sudah Quran mengatakan kalla innal insana la yatgha, sungguh manusia itu berlaku lenggak dan sombong tatkala kami sugihakan ninya. Kita lihat orang sugih mun sugih kada ada ilmu Allah.
jangan hilang marawah aja kada mau. Lalu Allah perintahkan untuk menyelamatkan Fir'aun, diutus Nabi Musa. Nah, Fir'aun pada suatu malam bermimpi kerajaannya runtuh akibat seorang laki-laki dari Bani Israel. Maka Fir'aun mengumumkan lagi, setiap wanita dari kalangan Bani Israel melahirkan anak laki-laki bunuh, karena untuk merusak kerajaannya Fir'aun. Itu nang cagarnya mengalahkan Fir'aun. Jadi bebinian kasihan anak, bila lahir lakian bunuh, bilanya kada dibunuh nya dibunuh. Iya, pengikutnya banyak sudah, bukan preman-preman, berinting sudah. Akhirnya lahirlah Nabiullah Musa alaihissalatu wassalam. Kita kadang menceritakan Nabi Musa itu dihanyutkan di sungai Nil. Sadih kesian. Nabi Musa itu setelah mama beliau melahirkan subuh, sedangkan tentara Fir'aun ini pagi itu mendengar, melihat-lihat adakah wanita dari kalangan Bani Israel itu lahir. Maka dengan cepat mama beliau tanpa kesadaran membuat Nabi Musa dalam pembanaman roti. Dibuat, biar anakku mati, ujar Kuitan Sidin, biar anakku mati, amun aku jangan dibunuh orang, mun ketahuan aku kada membunuh, sakit aku. Dibuat ke dalam pembanaman roti Nabi Musa. Jadi tentara Fir'aun masuk ke rumah. Ujar tentara Fir'aun, ada di sini bakas ibu melahirkan, baunya ada bakas melahirkan. Rupanya berbau lah. Ini ada malam tadi ini perempuan yang melahirkan di rumah ini. Ujar Kuitan Nabi Musa, kami kada tahu, kada ada. Dicari. Siapa ada yang mencari sampai ke pemandaman roti itu kada mungkin. Kalau selamatlah Nabi Musa. Dibuka dari pembanaman roti nang betanggar itu, dilihat Nabi Musa patabas sama dhahikan, tersenyum. Kan kada masak tuh, kada tas takurihing, rupanya bekas kadinginan dibuat ke situ, pas lah. Allah, itu nang bujur-bujur Allah ta'thira li kulli syai'in minal kainat biquwati. Bagaimanapun kekuatan api tidak menghanguskan, kekuatan lading tidak memotong. Betul-betul terjadi. Masih was-was ibu Nabi Musa. Busialah kaina ronda pulang orang melihat anakku pulang, aku dibunuh orang pulang. Cepat diulahkan peti, dimasukkan ke dalam peti, dihanyutkan dengan niatan kaina, dan dihanyutkan. Diperkirakan bila pagi dayang-dayang Fir'aun itu mandian. Fir'aun tuh banyak tuh isi bini nang kada dinikahinya, nama-nama hendak orang suge kadi diskotik mana kadi mana kenyaman nyabi binian wah ini asal duit aja, mulai bahari sudah. Allah, kayak apa kagitan ini? Iya, nang sering aku sampaikan, pemerintah kalau limbah-limbah industri tanggap. Pemerintah kita kalau membasmi limbah-limbah industri tanggap. Tapi kenapa pemerintah tidak tanggap memberantas limbah-limbah kemaksiatan? Padahal limbah industri dengan limbah maksiat itu lebih jauh membahayakan limbah kemaksiatan daripada limbah industri. Limbah industri itu paling mencemari lingkungan, tapi kalau limbah kemaksiatan hancur daerah. Gempa bumi, tanah longsor, angin, tupan, banjir, kekeringan. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragada
fakafarat bi an'amillah fa'adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khaufi bima kanu yasna'un. Limbah kemaksiatan, diskotek ya teh, miras, judi ya teh, nang judi nina judi dunia, judi besar-besaran, pamainan besar-besaran piala Euro. Kada tahu Euro tuh piala besar-besaran judinya berapa betahuan orang pian nare menonton surangan itu dulu saurang ada kada tahu buahnya banyak berduitan. 4 Jerman kau 4 siapa kajar? Wih, saurang nang di Banjar 4 Jerman mana? Gawian aja mau ujik duitnya 4 mamnya mengamas Allah baik mau baras. Ada kasihannya tuh nah judi. Ini bukan lagi daerah tapi dunia judi dunia. Talu kali sama laman 2 kali talu kali nginton yang dituntun subuhnya masjid kosong. Itu bukan sipak bola, saurang di sipaknya. Cakanya anom tuh orang lebih aja pang umur tuh nyanya anom tuh orang lebih aja umur sudah 50 sudah 60 kasihani diri nang apa nang dibawa kayaknya tuh nang dibawa apa sesudah kalau bakal kajutan kam min wajin sabih wa badanin sahih wa lisanin fasih gadan fi atbaqis thara yasih. Gair bana hadis ya. Kam min wajhin sabih, berapa banyak di pagi hari mukanya ceria. Wa badanin sahih, di pagi hari itu batang tubuhnya fit, kesehatannya bagus. Walisanin fasih, tutur bahasa fasih, mukanya ceria, kesehatannya fit, kemudian lagi lidahnya ngomong fasih. Ternyata sore hari di bawah dalam lapisan tanah orang. Banyak orang tuh isukan kayak itu kamarian sudah di bawah daripada timbunan tanah. Mudahan kita diberi petunjuk Allah Ta'ala, kesadaran hidup ini, mau nuntut ilmu, mau beramal, masih akan hidup aja, makan masih akan kesibukan, masih akan karamian dunia, sanitron drama dibungulinya. Ya, anak-anak di pesantren tuh, dipadahi, kakanakan ya kok. Ikam kakanakan aku minta stop 10 tahun dulu. Ku minta di pesantren ini stop, kada tahu dihimpun, kada tahu apa urusan dunia, kada tahu sinetron, kada tahu disipak bola, TV kada ada melihat, hanya ilmu dan ibadah. 10 tahun. Ketahuilah anak-anakku santri, 10 tahun yang akan datang dunia ini lebih rami dari ini lagi. Kada ketinggalan, ikam kada ketinggalan. Ikam apabila sudah berilmu silahkan aja lagi. Belum ilmu stop dulu. Kalau sudah mempunyai ilmu silakan. Sinetron drama karena sudah punya ilmu, pandai menyaring, punya filter tersendiri. Yang mana ini yang bagus, yang mana tidak. Ini nana pacang-pacang melayurakan subuh stop. Napa 2 kali hendak guring pariannya. Kalau kada melihat maka wajib. Bukan wajib lagi, wajibul aujab. Nang ditonton nang salawar handap nih tuh. Silahkan hidup rame terus. Dunia berteriak 5 kali sehari.
bumi nang kita injak nih 5 kali sehari, bakuriak 5 kali sehari. Kunta fi dhahri basaman dhahakan wasirta fi batni bakian. Ikam manusia ikalangkangan tetawaan di atas balakangko, nyaman bana ikam betiti bejajak di atas balakangko, tatawaan kalangkangan makin kucing garong oma. Ayakan tuh bilang ganting paparutan nang ganting nang di bawah begana. Ayo ja bumi, tapi wasir tapi batni bakian. Awas ikam kena masuk ke dalam perut ku, ikam ku jepit ikam. Kada kawa kita kada ka tanah, kada kawa pasti ka tanah buliknya. Kada kawa pasti dikuburakan urang, kada urang hakun menggantung di pohon asam. Itu kaharingan. Masuk akan urang ka tanah. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziya 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Apa sambungannya? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanahlah manusia ikam kuciptakan, dari tanahlah kamu kembali pulang, dari tanah dijadiakan ke tanah pulang bulik. Nah ini kita orang beriman tuh kada boleh dibakar tuh. Dari tanah diciptakan, buliknya ke tanah. Kembali ke kisah Fir'aun. Dan jadi api-apik tuh nang sugih itu api-apik. Kalau ku dibungulinya harta kayak Fir'aun tenang. Jadi adakan penelitian, ujar orang wayah ini tuh, ujar orang bahasa Arab tuh muhasabah, ujar nang orang wayah ini introspeksi. Itihiyai diri kita, akukah menguasai harta atau hartakah menguasai aku? Diitihi dintunah, akukah menguasai harta ni atau harta karena menguasai aku? Mun aku menguasai harta, stop, jangan diurusi. Ini maghrib hari nah, ini johor nah, ini asar. Itu orang hidup menguasai harta. Apabila orang hidup dikuasai harta, iya nang naik bank turun bank, naik bank turun bank, bank subuh tulak, bank maghrib datang, ya itu kadinya naik bank macam-macam tuh lain, naik bank turun bank naik bank maghrib datang, bank subuh turun, kada tahu dia apa nih, harta jadi kejar. Jadi kita ambil semalam 2 kaidah, sudahkah? Ambil 2 kaidah. Ba usah disuruh akan, ba usah disuruh. Cari usaha, nah apakah asal halal. Yang kedua, dalam usaha nang halal kada taganggu ba ibadah. Kawa juga umpat kurang nang kayak ini, nah kawa orang sambayang tasbih umpat juga. Seapa ada? Talawas nonton sepak bola sambayang tasbih. Tapi waktunya lah lawas bener tuh, lawas bener. Tapi kalau sepak bola tuh kumantarnya aja bilang bah, setengah jam lagi ngajak main itu nah padahal suruh main itu lucut juga. Bibinian sepak bola, ya Allah, ada juga lah betinju bibinian juga. Sepak bola bibinan jadi kada bolanya lagi ditonton. Nah maka kada bakal tangan buhan itu Allah mahandakna langsung aja. Maka kada katapi sontol, kada katapi banar, kada mata sapi, kada intalo dadar, layau intalo dadar.
Kalau minta lu mata sapi itu masih baik. Nah, minta lu mata sapi itu halus, artinya tuh kada layau baru minta lu mata dadar, minta lu dadar itu mah layau benar sudah. Itu balima dah anak buah. Sakilan turunnya ke bawah. Ya takirnya pintarnya nak sedikit, dikakaluarakan nak sedikit itu nah. Pina bahapat dua itu Allah bisa benar bibinnya nih mengacari Allah. Anak tak sampuk nih nah itu nah, maka dipupurinya di sini nah Allah. Pina putih aja Allah, lamah jantung tuh nah duduk-dudupan nih. Melihat itu kada benafsu itu kada normal itu. Menang melihat itu benafsu mah marigok jual liar nah normal, syukurin itu nah. Jangan kena gok ya alhamdulillah aja nah itu kada boleh. Kada bujur juga nang bisa bana potongan marangsang tuh nah. Marangsang kada marinjing tuh kada rangsang aya apa rangsang lah ya Allah. Kenal susunya soalnya wadam. Maaflah tersambat-sambat sudah. Dihanyutkan. Jadi orang-orang besar itu, orang-orang besar itu dasar sakit. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, apalagi Nabi Muhammad baginda sakit. Diucilkan masyarakat, dihinakan, itu jangan harap jadi orang besar mulai dikuitan nyaman, jangan harap. Dia nyutakan Nabi Musa, mama mah nyutakan ya Allah ya Rabb, mudahan kayaknya pertemukan ya Allah antara ulun lawan Musa ini. Kada tega pang mahanyurkan anak buah kaya apa yuk anak imbah lahir dihanyutakan. Siapa nak ada hancur hati asal bujur-bujur anak seorang nak mun wayah ini lain pulang lain. Iya nang jak wayah ini tuh sekarang ini lebih jahat dari zaman jahiliyah. Kalau jahiliyah itu wa idza busyira ahaduhum bil unza dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Apabila pemuka Quraisy itu dihabarkan gembira anakmu lahir perempuan, muka mereka merah berubah karena marah. Perempuan adalah mendatangkan aib dan celak, langsung dibunuhnya anak bibinian tuh. Itu zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah sekarang lebih ganas. Apa keganasan jahiliyah sekarang? Belum lagi anak itu lahir dan belum diketahui apa perempuan apa laki-laki, sudah diaborsi karena pergaulan bebas, karena kada tahu siapa abahnya anak itu, karena kababanyakan nama hantu. Jadi digugurkan. Kalau jahiliyah dulu lahir sudah hanyar dibunuh. Kalau jahiliyah wah ini masih dalam perut kada ganas wah inilah. Ini tepat hadis Rasul, al-islamu bada'a ghariban wa sayaudu kama bada patuba lil ghuraba. Nah, lalu dayang-dayang Fir'aun isukan itu mandian. Sekalinya pas hanyut di hadapan di sungai ini terapung itu nah peti itu nah dikapar, diambil, dibuka, terperanjat, takajud, ada bayi di dalamnya, bungas pulang anak-anaknya. Lalu dilaporkan kepada sang raja, kepada kabos. Ini nah ada kakanak nah orang nah melahirkan nah, kada ingat lagi lawan mimpi tadi bahwa runtuhnya kerajaan seorang karena seorang anak laki-laki dari Bani Israel. Setelah melihat Fir'aun kepada Nabi Musa, lupa dengan janjinya, diputuskan dijadikan anak angkat. Semulanya
hendak membunuh juga Fir'aun, tapi melihat lawan Nabi Musa cangang maitihi Allah, serta usul daripada istri tercinta. Siapa istri tercinta? Asiyah. Asiyah itu bini Fir'aun, akan menjadi cikal bakal bini Rasulullah. Bini Rasulullah. Mun kayak itu aja Nabi Muhammad bakas Fir'aun lah. Ada satu riwayat Fir'aun itu pada ketika hendak menggawi lawan Asiyah, dijadikan Allah Asiyah itu satu orang jin bini nang menyerupa Asiyah, sehingga Fir'aun tagawi jin. Oh, Fir'aun tagawi jin. Satu riwayat pada ketika Fir'aun hendak mengerjai lawan siapa? Asiyah. Fir'aun tuh lamah pucuk, kadakawa ditimbangkan pistol. Itu hebatnya Asiyah. Itu menjadi cikal bakal istri Rasulullah. Nah, buktinya Asiyah lawan Maryam pada ketika Rasulullah lahir, menyambut dari surga turun ke dunia, itu pun menjadi cikal bakal karena membuktikan cintanya Asiyah dan Maryam. Kenapa yang dalam maulid yang فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على وضوره وجود هذا المولود فانفلق سبل الكمال من النور ينعمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. Dan kita ambil fahadharat bitaufiqillah as-sayyidatu Maryam wa sayyidah Asiyah. Cinta kepada Rasulullah membuktikan waktu lahirnya Rasul hadir. Jadi kalau kita lahir pada ketika peringatan maulid Rasulullah, kita hadir adalah membuktikan cintaan kita pada Rasulullah. Kadaka 7 orang bermaulidan itu satu daripada kadaka 7 cintanya lawan Rasulullah. Lalu Fir'aun lupa daratan, kada ingat lagi, kada jadi membunuh. Ujar Asiyah, jangan dibunuh kakanda ai, karena ini anak kita nih bungas, kita kada sing anakan. Karena Fir'aun kada ada anakan, ada anak pungut. Oh, lalu sayang benar ini kai anak kita kakui. Ujar Fir'aun, ini hendak ku bunuh, jangan kai, anak kita nih kaina nyaman melawanakan kita dan menyambung kerajaan kita. Ujar Fir'aun, masuk bibirnya nih harat memasukkan, nalakiannya juga pengharat juga memasukkan. Langan apa tak kasih itu Fir'aun, kisah Fir'aun. Ada lakonan kisah orang berurutan. Lawas kada kisahan berurutan ini. Orang kaya lawas berurutan tuh. Anu ini jakai urutakan bang urutakan bang ujak aja ujan ini kita bawa urutan ayo aja kayak lalu nininya diurutakan dulu. Tuh pinggang sudah itu batang paha pulang benaik besasar kai mau urutakan tagatok nento dia tagatok nininya jakai ini apa nih tahu jadinya lubang lo kok lubang neraka. Iya ada apa-apa orang dua laki bini kan bebas. Kada lawas kai pulang ujak kai kamu nininya pulang membuktikan cinta lawan kai urutakan kai ini pinggang masa uyuh benar. Ayo jadi nininya urutakan pulang pinggang diurutakan.
petang paha pulang tagatok ngir kain tenang kain ini rupanya masih aja nih tagangan nih kada berubah masih aja tagangan tenang 220 tagatok nih tuh lalu pindah mencugar aja nah, unggut makan sambil mau urutakan ini mau urutakan unggut jadi ini betakun pulang ujar nininya ini apa nih kainnya oh tahunya kayak iblis lo kok pindah unggut iblis unggut nih jadi ujar kai aja bagus bener iblis ini kita masukkan ke dalam ruang neraka. Nah, apa ada malam itu iblis dimasukkan ke sini ke ruang neraka itu roti kai ini malam ini. Ayo kita turuti menyajar kisah guru Bakar ini kayak apa kita bersambatan pulang kisah Firaun pulang kita lah baca manakib. Ada banyak pelajaran ini nah artinya sugih apik sugih itu nah kalau aku membahayakan diri seorang maka kita ini jaku makin disugihakan makin berjauh lawan Tuhan sudah makin basugi makin berjauh lawan Tuhan. Lagi bahari bilang susah lampu kadada lampu timbok aja mengaji nah nyaraki samporong Bismillahirrahmanirrahim sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahu mangqib nyarak lampu samporongnya itu samporongnya pecah sapanggal aja nya banyarak saurang abis mengaji saja sulit isokan nih juga oma hirang kanaput hirang lampu sampurong mengaji wayah ini tek berapa hendak mengajilah ongot nonton TV tokol kembali ke laptop cakanya sudah sama yang tasbih sama yang hajat kurang lebih ini nangin tuh terus etikap kasihani diri itu nah cakanya sudah bamal kurang lebih ayo aja melepasakan kejenuhan hidup ayo aja santai tapi mau nangin itu terus nah apa kita bawa boleh aja kalau bacaan nang ini mau ada boleh ya dibawahi ba'amah dibawahi diirit istilah kata guru sakumpul itu diumpinak dicapati pulang mau baca tasbih anak ditambah pulang 3 surah pulang ibas sama yang hajat nih Yasin idza waqatil waqiah tabarak aku gairuk aku ada surah kan tertinggal cakanya kompak seberatan pian ulun baca paling 10 menit 3 surah tuh bancap kita baca habis sudah kita kada ada lagi kita subuh membaca sudah kita baca taga seorang membawa ibuannya bulikan bagamatan ya Allah iya nang subuh imam subuh nang subuh Jumat subuh imam subuh itu berzikir la ilallah 200 hanya habis nah la ilallah la ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah itu nah habis keadaan lagi buahnya bagamatan berikan banggawe lawan kan ada kami aja saya kok ada kami juga tapi ada lagi kami sabaratan itu namanya imam tidak mengetahui aspirasi makmum itu nang jadi ancap membaca Yasin jadi gak menggasak benar sampai yang tasbih itu mapang aja aku ada sampai 7 aja aku 5 aja subhanallah walhamdulillah Allahu akbar aku aja bilang bah gigi palsu aku bilang ungkap nah di situ bagusnya kita berjamaahan di situ bagusnya kita berjamaahan untuk menutupi kekurangan tuh kawan menutupi kan al jama'atu rahmatun wal furqatu azab tuh. Makanya sama yang berjamaah tuh saikung aja tuh nang ada sabarataan diterima kita nih
Makanya sembahyang berjamaah itu semakin banyak makmumnya semakin afdal. Kita boleh kebolak harap jo bibinan ini lah menggasak-gasak nonton laki, jangan dibunuh jadi akan anak angkat aja. Kita kan gak ada singanakan karena masa depan kita siapa nama warisnya ilih je Firaun. Nah diharago berumur 7 tahun Firaun ini ratan duduk di kursi sukana orang ditinjak oleh Firaun, oleh Nabi Musa, tinjak tajungkang Firaun. Tajungkang Tuhan tajungkang. Lalu Firaun, kau bonoh aja Firaun ini, kau bonoh.